Sen kan i lawm tuk. TCBC mino nih khua kan khan i Pathian sinah thla kan cam i tukum gospel team khoika dah kan kal lai tiah kan i ruat i a donghnak bik ah Pathian nih lam a kan hruainak cu Senthang Khrihfabu ah a si. Caan saupi thla kan i cammi a tak in a tlin tlamtlintertu Pathian a si i kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Senthang Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Gospel kal hi Pathian thawngṭha aupi a si, a hmaan ko nain cunakin a si deuh rua ka timi cu USA kan contact i Laimi contact i kan zoh tikah gospel kal hi i Pathian thawngṭha aupi nakin Khrihfabu he hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭi khi hlah maw si deuh rua tiah ka ruah. Cucaah cun nan fale, nan naule TCBC mino hna nih Senthang Khrihfabu hna kan nu le kan pa mino hna he hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ci kan duh ee tiah kan van in ti hna tikah lunglawm tein kanmah he hmunkhat te Pathian thangṭhat ṭi a duhmi cu ziah dah kan khirh hna lai ti lungput te he na kan cohlan i hmunkhat te ah nanmah he Pathian thangṭhat ṭinak caan ṭha kan hmuh i a sunglawi tuk kan i lawm tuk. Nan pastor te hruaitu dihlak mino in upa in nan cungah kan i lawm. Khrihfabu dihlak nan cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah van sim ka duh. Sialian nih Khrihfabu tlawmte kan si, zali fai hrawng kan si a ti nain tu hi ai pummi cu kannih hi zariat le ti hrawng kan si le te ai pummi kanmah nakin nan tam deuh. Pathian nan duh deuh ti kha a fiang ko cu te. Zarhpini phak le phak lo hi Pathian kan duh lo duh lo tah fung um selaw te cu ahcun a ngan bikmi pakhat ai tel ve cu mu. Dam ko ṭung, i menh ko ṭung i biakinn phak lo kha zeitluk in dah thlarau lei a zawmi kan si ti kha chim hau loin kan theihmi a si. Biakinn phami tampi kan hmuh hna i a sunglawi tuk. Pathian tu nih nan dihlak in nifatin te nan nunnak ah thluachuahnak in pe in a sunparnak ca in hmang chin ko hna seh. Kha vial kha siseh law kan i lawm tuk ti kha si ko seh. Thawngṭha tu saupi in chim ka duh caah Cathiang relnak le thawngṭha chimnak ah kan kal colh hna lai. Tuzing caan ah, tuchun caan ah hin hmunkhat te ah ruatṭi dingin thazaang laṭi dingin kai thimi Baibal hi Filipi Filipi cakuat pakhatnak caang 20 le caang khatnak a si lai. Filipi del khat caang 20 le caang khatnak a si lai. Tawimi te a si. Filipi cakuat del khat caang 20 le caang khatnak. Filipi Filipi cakuat pakhat 21nak si lai i a tawimi te a si ka van rel colh lai. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si. Mirang holh cun for me to live is Christ. To live is Christ. Nunnak hi zeidah ka caah sullam a si? Nunnak cu kei ka caah cun Khrih a si ko ti kha Paul nih Filipi Khrihfabu hna caah kuatmi tuchun ah hin thazaang la ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Pastor ka ṭuan hlan ah sushi ka rak ṭuan ve. Kum hnih le cheu hrawnghrang sushi ka rak ṭuan siangkai pah in rian ka rak ṭuan pah. E kan rak struggle ngai cio mino pawl tampi nan struggle cio lai tiah ka ruah. A fawi lo nain i zuam u. A dongh a hnih hnu ah cun e nuam tuk te lai. Nan nunnak ah teh nan uan bikmi thil pakhat ah cang te lai. Struggle ko u. A caan a si. Ṭhawngmi nan si. Thinlung in ruahnak in e taksa na ṭhawngmi nan si. Struggle ko u. Pathian bawmhnak thawngin struggle u law Pathian nih thluachuahnak nganpi amah nan i bochan i zumhtlak tein nan nun ahcun lam an hruai te ko hna lai ti kha van chim ka duh. Sushi ka ṭuan lio ahcun kum hnih le ti hrawng ka rak ṭuan i mah ahcun restaurant ah ka rak ṭuan i cu ka ṭuannak ahcun Vietnam kan naupa te a mui ai dawh ngaimi a pumrua ṭha ngaimi te mino te ngakchia te he khan rian kan rak ṭuanṭi. Mah ahcun capo biatak in a rak ka ti lengmang mi cu zeidah a si ti ahcun cu kan naupa te nih cun ka hawi life is too short te nunnak hi a tawi tuk enjoy it while you can te nunnak hi a tawi tuk nai nuamh khawh chungin i nuam na diriamh ning te khan nung zeicahtiah thaizing kan nunnak zei a lawh lai theih a si lo. Kum 50 kum 60 kan nun zongah te nunnak hi a tawi tuk life is too short so na duh ning te khan i enjoy ko nangmah nai nuamhnak ding paoh khan nung ko ti kha capo biatak in a rak ka ti lengmang rak ka ti lengmang e. A donghnak ah a ka ti kha tam pah cang ka rak lehmi cu zeidah si ti ahcun ka nau kei cu Pathian a zummi nunnak a sertu pa Pathian a zummi ka si. Cu Pathian nih cun a ka pekmi nunnak a si i hi vawlei cungah hin cu Pathian bia nih a ka timi cu vawlei cung i ka rat i ka nun hi nunnak hi rian in vacation kan lak i kan duh ning paoh i caan kan va hman bantuk i um ding ah Pathian nih vawlei cungah a ka umtermi ka si lo ka ti. Kei cu Pathian bia nih fiang tein a ka chimhmi cu nunnak cu vacation pakhat bantuk i hmang loin amah sunparnak ca i hmang ding tu hi Pathian nih a ka ser i vawlei cungah a ka umtermi a si ti kha cu Vietnam kan naupa te cu ka rak chimh. I anih cu zumtu si lo, zeitindah sullam a vai lak ve la cu ka thei lo. Cucaah cun tuchun caan ah hin a bik in Khrihfabu dihlak le a bik in mino hna kan dihlak ah kan dihlak nih ruat usih, thazaang la ṭhan usih ti ka duhmi cu life as a mission, not as a vacation te. Nunnak hi vacation bantuk men in hmang, hmang loin nunnak hi Jesuh Khrih ca i a nungmi missionary pakhat bantuk i vawleicung kan nunnak in hmang ding kan si. Cucaah cun Bawipa Pathian, sertu Pathian nih aho paoh hi sermi kan si, vawlei cungah hin umtermi kan si ti kha tuchun caan ah hin tawinak tein ruat hna usih tiah sawm kan duhmi hna si. Caan tampi ah mino lawng kan si lo, nu le pa zong nunnak sullam ei fiang lomi kan um tawn i zei ruangah dah vawlei cungah ka um ti hi, zei ruangah dah vawlei cungah ka chuah timi kan nun hnawhchan i kan i fiang tawn lo. Cucaah cun kan nunnak cuti kan i fian lo tikah kanmah diriamnak in, kanmah duhning in kan caan, kan nunnak, kan chawva le kan zeizong vialte kha Pathian ca i hmang loin kanmah diriamnak ca i kan rak hman tawn khi a si. Isaiah ngan 43 a hme pasarih ah timi cu fiang tein a timi cu Nannih cu Pathian sunparnak caah sermi nan si ti a si. Pathian sunparnak caah sermi nan si ti si. Pathian sunparnak caah sermi kan si caah Pathian sunparnak caah nunnak, kan caan, kan chawva, kan sining vialte a cu Pathian sunparnak caah cun a hmang ding kan si. Zei he dah ai lawh tiah cun motor kan cawk i Motor kan cawk tikah kan cawk hnawhchan cu zeidah a si? Mino pawl motor nan cawk tikah nan cawk hnawhchan cu zeidah a si cu? Cu kan cawkmi motor nih cun kan duhnak destination, phak kan duhnak hmunhma kan i mongh i kan kal khawhnak, kan phak khawhnak tinhmi he motor kan cawk cu ah. Cucaah cun motor kan cawk i kan i mongh i rian kan kal, sianginn kan kal, kan hawile sinah kan leng kan vak. Cu kan destination phaknak dingah, kan duhnak hmun phaknak dingah cun tinhmi he cun motor kan cawk. Asinain cu motor na cawkmi nih cun teh, cu motor na cawkmi nih cun i thawh sehlaw nangmah duhnak hmunhma phak ka huam lo. Ke keimah duhnak ah ka kal la, keimah duhnak tein ka um ve la in ti sehlaw zeitindah na tuah la cu motor cu si ko lo maw? Zeitindah na tuah la? Na hlonh la, na zuar lai. Zeicahtiah motor na cawknak i na goal kha, na purpose kha amah duhning i um ding si loin nangmah duhnak phakter dingah khan cu motor cu na cawk cu. Cu bantuk cun Pathian nih vawlei a kan ser, nunnak a kan hmanter tikah hin nangmah duhning, kanmah duhning paoh i kanmah diriam ning, kanmah sining paoh i tlong leng i ni ni khat khat i va thi te ding khin Pathian a kan sermi kan si lo ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cunak cun vawlei ah caan tawite kan si ah, caan sa deuh kan si ah Pathian a kan ser hnawhchan cu amah duhning in nun i amah nih a kan tinhpiakmi kan goal, a purpose kha nung dingin Pathian planning i stick i tuah dingin nung dingin kha Pathian a kan ser a kan sermi kan si. Mah cucu Bible ca nih a kan cawnpiakmi si cu. Mah cucu mino hna nih kan i fian bak a hau. Mah lo ahcun kan nunnak hi waste sawhsawh si ko cu. Sawksam sawhsawh kha si ko la. Zingkhat chuak lai, kan tho lai, kan um kan kal la dih lai. Mah kha kha si ko lai. Nikhat khat kan thi te lai, atu le tlai kan thei lo. Kha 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 nunnak sullam kan i fian lo caah a si. Nunnak sullam fiang tein Bible nih kan cawnpiak nih kan i fian ahcun nifatin te kan nunnak kha Pathian sunparnak caah a si ti kha kan hngalh ahcun fiang tein amah Pathian caah a nung ding kan si ti kha tuchun ah chim ka duh. E, Eve le Adam nunnak ai thawknak kha Eve le Adam in a si. Eden dum ah a si i Pathian nih Eve le Adam a ser hna tikah khan zeitindah a rak ser hna ti ahcun Pathian nih Eve le Adam a ser hna tikah Pathian nih a timhmi cu A sunparnak cu a tawinak cu a sunparnak langhtertu dingah a si. Amah planning chungin nung ding kha Eve le Adam kha ser hna nain Eve le Adam nih an i thawh i zeidah an tuah? Cu Pathian planning chungin nung duh loin anmah duhnak an i thim cu Bawipa na planning chungah nun kan huam lo. Nangmah planning chungah nun kan huam lo. Na kan tinhpiak ning nun kan huam lo. Kanmah le planning tein kan nung ve lai an ti. Pathian planning in an chuah tikah zeidah cang? Pathian he ṭhennak taksa in thlarau in Pathian he ṭhennak a chuak. Cucaah cun minung nih Pathian planning nunnak a kan hlenh hnawhchan life i kawltung kan i fian lo i kanmah planning i kan nun tikah Pathian planning si loin kanmah planning i kan nun tikah taksa in Pathian he ṭhennak chuak i thlarau in Pathian he ṭhennak chuak ti kha Eden dum hmanthlak kan zoh tikah fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun na nunnak ah nangmah planning in man nihin ni tiang na nun si lo Pathian nih an tinhpiak ning dah na nun ti kha tuchun caan ah hin mino kan si upa kan si kan zapi tein i check ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Cucaah cun phundang i kan chim ahcun nunnak kan timi cu nangmah le nangmah serving i tuah kha si lo. Life is not about serving yourself. It's more about serving God. Nunnak cu nangmah le nangmah serve i tuah kha si lo. Nangmah ca chaw le va nangmah ca lawng i kawl kha si lo. Kan sining dihlak he Pathian serving tuah kha si. Pathian ca i nun, a sunparnak ca i nun kha si cu. Cuti ka ti tikah fimnak kan kawl la lo maw, chawva kan kawl la lo maw? Kawl e, kan kawl lai. Fimnak sangpi zong kan herh, chawva tampi zong kan herh, chungkhar ṭha zong kan herh, Khrihfabu ṭha zong kan herh, dam kan herh, ṭhawn kan herh. Cu vialte cun nangmah diriamnak ca i na dihter in na donghter ahcun Pathian nih a kan ser hnawhchan purpose kha kan ngenh bak Pathian a kan tinhpiakmi kan ngenh ti si. Cu vialte cu Pathian sunparnak caah hmang ding kan si cu. Kanmah caah donghter loin Pathian sunparnak caah hmang ding kan si ti kha Baibal ca nih nunnak sullam kong he pehtlai in a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih Matthai 25 a ngan 14 a hme 30 ah sal pathum hna kong a kan cawnpiak kha mu. Sal pathum hna kong a kan cawnpiak. Bawipa pakhat a um, master pakhat a um. Cu pa nih cun sal pathum a neih hna. Sal pakhatnak pa cu tangka a sining an thil ti khawh ning cio zoh in sal pakhatnak pa cu tangka 1000 a pek. Sal pahnihnak pa cu tangka 2000 a pek. Sal pathumnak pa cu tangka 5000 a pek. Cu tikah a bawipa cu khualtlawn ah ai thawh i a kal i khualtlawnnak in a rak kir. Cu tikah sal pathum tangka a pekmi hna cu a auh hna i a timi hna cu Kha tangka kan pek ming nangmah le nanmah le talent cio in tangka kan pek ming ning hna zeitindah nan hman cazin a check hna cu fawinak cun cu tikah thong nga pek mi pa nih leklak ai thawh i rami a timi cu bawipa ka master ka bawipa tangka 5000 na ka pek mi kha chawlehnak ah ka rak hman ka rak hman i a miak tampi ka rak chuahpi a let in ka rak chuahpi na sinah he kan pek ṭhan. 2000 pekmi pa zong nih cun master sinah cun a ra i Bawipa tangka 2000 na ka pekmi kha nangmah caah chaw tampi ka rak leh ṭhan i a miak tampi ka chuahpi he a rak kirhpi ṭhan. Nain 1000 a pekmi pa cu zeitindah a tuah cu? 1000 a pekmi pa nih zeidah a tuah ti ahcun vawlei a cawh a cawh a cawh i cu vawlei chungah cun a bawipa a pekmi tangka 1000 cu ti 1000 Tangka 1000 cu ṭha tein a fim a fim i a chiah, a ven, a tlau nakhnga lo a ven, a chiah. Rethei ngai khin um ve ko cu ngaingai ti ahcun mu cu tangka vennak ahcun a tlau sual lai ti phang le zan hngilh lo zong ma vu um mu Bible nih langhter lo na tein a um ve. Cu tikah a lak ṭhan i pa a master pa sinah cun a pek i Bawipa tangka 1000 na ka pekmi kha a ning tein na sinah ka rak kirpi ṭhan a ti tikah a bawipa nih zei a ti ti ahcun nangmah bantuk sel ṭhalo sel ṭhalo hi bantuk sel ṭhalo hi mui, mui lakah khin va hlok va hlonh u a hacang i rial seh law ka khin va tem ing seh phundang cun hell mei ah va thlau ti khi si ko cu. Hi Bible cacang hi zoh tikah zei ruangah dah sel pathumnak pa 1000 a pekmi pa nih hin a bawipa i a pekmi tangka 1000 hi a sawksam ṭung lo, zeiti hmanh a tuah ṭung lo, zei ruangah dah a bawipa nih hin dan hi a tat hnga? Ṭha tein a ken ko cu, ṭha tein a fim ko cu, ṭha tein a chiah ko, a ven ko, safety nak te a chiah ko, bawipa sinah ṭha tein a pek ṭhan ko, fangkhat hmanh a ṭum lo, amah ning te si ko. Nain a bawipa nih zei ruangah dah, a bawipa nih zei ruangah dah dan a tat? Zeiruang kan ti ahcun a bawipa nih a pekmi tangka kha amah ca lawngah a ruat, amah ca lawngah a nung, amah le amah lawng ai serve caah a si. Kha tangka kha a bawipa ca i hmang lo i amah le amah te a bawipa sin i a mual a pho lo nak hnga ding, amah le amah a bawipa sin i a tangka a tlau nak hnga lo ding sawhsawh te a bawipa ca i serving tuah lo in amah le amah ca serving ei tuah caah khan a si. Cucaah cun langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun vawleicung kan nunnak ah hin mino hna tampi kan um i kan nunnak hi kan ruah peng, kan ruah peng a hau. Zei ruangah dah vawleicung ah hin ka rak chuah ti kha kan ruah peng a hau. Pathian sunparnak caah sermi ka si, ka zeizong te Pathian sunparnak caah si awk a si, keimah diriamnak ca lawng ah dih ding a si lo ti kha kan ruah peng i cu Pathian sunparnak caah cun nunnak kan hman zungzal, kan caan i kan hman zungzal a hau ti kha tuchun caan ah fak piin sawm kan duhmi hna a si. Cucaah mino tampi Pathian ca i kan nun, Pathian camping kan kai, crusade kan kai i revival program kan tuah i Pathian nih a Thiang Thlarau in kan nunnak i rian a ṭuan, a ṭuan, a ṭuan i kan nunnak ah emotion kan van nei i cu tikah cu i kan revival program a dih lai ah te cawnpiaktu nih kan cawnpiakmi hmangin Pathian nih kan nunnak kha a van thlen tikah zeitindah kan ti tawn? Bawipa, I give my life to you. Bawipa, kan nunnak kan pek kan ti tawn cu mu mino tampi nih. Asinain Pathian kan nunnak kan pekmi kha Pathian caah kan nung maw kha pin kha van i ruat cio hmanh u mu. Bawipa, kan nunnak kan pek kan ti ṭung i Pathian caah a nungmi kan si ṭung lo ahcun mah kha Pathian sinah lih chim a si. Cucaah cun Pathian na nunnak na pek cang ahcun amah nih lam an hruai ning a sunparnak caah nung ding kan si ti kha mino tampi nih kan i fian bak a hau. Minung tampi nih Laimi upa kan si ah mino kan si ah nihin ni ah kan i palh tuk rua tiah ka ruahmi thil cu zeidah a si ti ahcun zumhnak hi vanram kainak ah vanram kainak lawng kan ruah. Ka nolh ṭhan lai. Pathian na zumhnak hi vanram kainak lawng ah na ruah, kan ruah. Cuti kan ruah ahcun kan theology kha tuchun caan ah a thar in kan kan i remh ṭhan a hau. Pathian na zumhnak in nai tinhmi kha vanram kainak sawhsawh si ahcun tuchun ah cu na zumhnak kan zumhnak cu a thar in kan ruah i kan i remh ṭhan a hau. Vanram kainak ah khan a si ve ko, a si lo ka ti lo. Nain Pathian na zumhnak kha vanram na kainak lawng i na ruah khawh ahcun Baibal a kan cawnpiak ning thuk deuh in kan kan zoh hna a hau. Zeicahtiah Laimi tampi cu Pathian nakin dawhaw vanram kai kan duh deuh tawn cu mu si ko lo maw? Mino tampi Pathian nakin pei vanram kan duh deuh cu. Pathian nakin vanram kan duh deuh eh a si lo, mah kha si awk a si lo. Pathian tu kha pakhatnak ah kan duh ding a si cu. Vanram hi vanram hi ti vanram hi nangmah duhnak, nangmah nuamhnak a tlinnak hmunhma, kanmah diriamnak a tlinnak hmunhma a si lo cu. Pa Pathian duhnak a tlinnak hmunhma a si. Pathian duhnak tuahnak hmunhma a si cu. Minung duhnak, taksa duhnak tham cu sualnak si ko cu teh. Taksa duhnak a tlinnak hmunhma si sehlaw vanram hi sualnak in a khat lai. A fiang tuk. Sualnak in a khat lai. I thah i nawnnak, lihchimnak, drugs phun phun tuahnak in a khat lai. Mah cu hmunhma a si lo. Ka nau le hna, Khrihfabu hna, vanram kan i ruahchan ning zong ah thar in kan remh caan a hau, kan remh caan a hau. Vanram hi nangmah duhnak a tlinnak si lo e, Pa Pathian nih a kan duhpiakmi a tlinnak hmunhma a si te lai. Pa Pathian nih a kan duhpiakmi nak a tlinnak hmunhma a si te lai. Cucu kan ruahchan a hau. Cucaah cun vanram nakin Pathian kha kan duh deuh a hau. Minung tampi nih Pathian nakin vanram kan duh deuh ahcun cucu nihin ni US ram i a tammi te gospel, prosperity gospel kan timi kha a si. Prosperity gospel cu ṭihnung tuk si lo maw? Pathian zum le na rum lai. Pathian nakin chaw le va pakhatnak ah a chiami gospel thawngṭha a aupi minung tampi ni ni US ram mirang lakah Laimi lakah kan um cu mu. Pathian nakin chawva thluachuah a duh deuhmi, Pathian nakin vanram a duh deuhmi, Pathian duh loin vanram duh ah Pathian a zummi zumtu mino kan um ahcun tuchun caan ah hin cu kan zumhnak cu a thar in kan i check ding a biapi tuk ti kha tuchun ah hin sawm kan duh hna. Cucaah cun thazaang pek ti nakin kan zumhnak, kan faith, kan kal ning, kar kan hlanpi ning kan nihin ni ah hin pakhat khat kan i palhmi um sual ahcun a bik in mino hna kan caah kan i rem a hau timi te kha challenge tuah kan duh lengmang mi hna si mu. Thazaang peknak zong a si lem lai lo natein kan zumhnak kha a hmaan te kan kalpi a hau ti kha kai timhmi a si. Cucaah cun mino hna kan nunnak ah Pathian kan zum, Pathian kan zum, Jesuh Khrih kan zum, kan khamhtu kan Bawipa kan cohlan kan ti tikah cu Pathian kan zumhnak kan faith cu Vanram kainak ding sawhsawh tiang lawng kan i timh ahcun mah khakha mah kha kan zumhnak ah thar in tuchun caan ah hin kan i check ṭhan a hau ti kha tuchun caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. Ngaingai tiah cun ka chim lengmang ka nolh lengmang bantukin vanram hi Pathian a zum i amah ca i nungmi hna caah te an i dinhnak hmun i sermi si cu Pathian nih hin. Tahchunhnak i chim ahcun siangpahrang nih amah pennak, a ram kauhnak, amah caah a nungmi a ralkap pawl kha ral an va tu, an va tu le thi dengmang in nunnak pek in siangpahrang le pennak caah ral an va tu le cu ral an va tuknak hmun cun an rak kir tikah siangpahrang nih an i dinhnak hmunhma le laksawng he a rak serpiak hna i Sunglawi tak in siangpahrang nih cun cu a ca i a nungmi a ralkap pawl kha a rak ser hna, a army pawl kha te dinhnak a rak pek hna, laksawng he a rak don hna bantuk khan Pathian nih hin vanram hi amah a zum i amah ca i a nungmi hna caah a sermi hmunhma a si. Cucaah cun kan nunnak ah Pathian nak in vanram kan duh deuh ahcun kha theology kha zumhnak kha zakhat ah zakhat in cu kan chim ngam lai lo nain ti ai pelh hrimhrim Bible cawnpiak ning kai kan fian ning ahcun a si lo. Cucaah cun Pathian tu hi pakhatnak ah chia i vanram le thluachuah vialte tu hi pahnihnak i kan chia i zeizong vialte tu hi biapi lo deuh i kan chiah a hau ti kha tuchun caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah church history kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh tiah cun Roman Catholic pawl nih khin an rak tuahmi cu indulgence ti theology cawng nih cun nan theih lai indulgence ti a si Mirang holh cun cucu zeidah a si tiah cun Khrihfabu nih Roman Catholic Church nih khan zeidah an rak tuah tiah cun vanram i kainak ding ticket an rak zuar cu vanram kainak ticket an rak zuar fawinak cu middle age hrawnghrang ah khan Pope nih vanram kainak ticket a rak zuar i an rak zuar i cu ticket te na cawk ahcun cu vanram kainak ticket te na cawk ahcun na duhning paoh in na nun zong ah khan vanram na kai la ti si cu cawnpiaknak cu rak um cu caan saupi a kal a kal i Martin Luther te hna chan ah khan aw hi zumhnak he hi ticket zuarmi te hna hi Bible cawnpiak ning a si ṭung lo ti kha fiang tein an van hngalh tikah cu zumhnak cu ticket kong cu an van doh i cu zumhnak hmaan lomi cu a tharchuah ṭhan ti kha Bible tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah nolh lengmang ka duhmi cu kan zumhnak hi vanram kainak ah ticket bantuk i kan i ngeih sawhsawh si ahcun cucu Pathian nih Bible nih a kan cawnpiak ning a si lo. Kannih cu vanram nakin Pathian a duh deuh ding kan si. Vanram nakin Pathian a tlaihchan deuh ding kan si. Chaw le va thluachuah nakin Pathian caah a nung i Pa Pathian lawnglawng a tlaihchan i amah sunparnak caah hi vawlei cungah caan a hmang ding, nunnak a hmang ding, chaw le va a kawl ding, nu le va a um ding, chungkhar khuasa ṭi ding, Khrihfabu i amah rian ṭuan ding kan si ti kha tuchun caan ah hin kan zapi tein sawm kan duhmi hna a si. Khrihfabu zong hi Khrihfabu zong hi nannih cu nan si kan ti hna lo mu. Laimi Khrihfabu tampi zong hi teh Pathian sunparnak, Pathian business nakin dawhaw kanmah business kha kan buai deuh tawn kha aw. Minung business ah kan buai deuh tawn kha. Khrihfabu hi a dir le cangka in Pathian nih rian a khinh ciami um cu. Kanmah nih rian kawl a hau lo Khrihfabu cu. Pathian a kan pek ciami ṭuan ding i a kan khinh ciami rian a um. Cu rian cu zeitin dah kan ṭuan khawh lai ti meeting kan tuah, agenda kan chuahpi ti deng mai kan ṭuan ding tu a si. Khrihfabu tampi cu te kanmah nih kan interest mi kha kan chuahpi kan chuahpi le kan ceih kan ceih kan buai ngai tawn cu. Pathian nih zeidah a interest mi si, zeidah rian a kan khinh mi si ti kha cu nak cun kan ruah deuh i cu Khrihfabu a si le cangka in rian kawl hau loin Pathian a kan khinh ciami rian hi sining dihlak in a sunparnak caah kan ṭuan ding a si ti kha tuchun caan ah hin van chim ka duhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu church kan timi zong hi te minung tampi cu Khrihfabu member kan si tik zong ah hin member te zong nih nan pastor te nih an in chim ngam hna lo sual ah te member te zong nih Khrihfabu hi member kan lak tikah hin consumer mindset te Kawl holh cun sa tungtu consumer mindset i Khrihfabu membership kan lak lo ding a biapi tuk a biapi tukmi a si. Khrihfabu nih zeidah ka caah ka ṭhathnem lai, zeidah a ka tuahpiak khawh lai timi ruahnak thinlung he Khrihfabu membership kan lak tikah cu Khrihfabu cu zeitindah a ṭhat khawh lai? Mirang holh i kan chim ahcun church is not a place where we are served. It's a place where we serve te. Khrihfabu kan timi cu kanmah kha serving a kan tuahtu kan tuah seh, kanmah kha kan zohkhenh seh, kan har caan ah kan i lawmh caan ah kan nunpi seh ti ruah membership kan lakmi si lo. Pathian ca nungṭi ding in hmunkhat te membership kan lak i Kanmah kha ti not to be served but to serve te. Pathian rian kan ṭuan khawhnak hmunhma si awk a si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si ti kha tuchun caan ah hin van chim ka duhmi si. Cucaah cun kan Bible relmi ah kan kir lai, a sau lai caah Bible relmi ah kan kir lai donghnak bik ah Paul nih Filipi Khrihfabu hna ca kuat ah a timi cu zeidah a si ti ahcun vawleicung ah hin nunnak sullam hi vawleicung secular lei philosophers zong nih tampi an kawl an kawl i phundang in an chuah cio. Minung tampi nih minung tam deuh nih an timi cu to live is to be happy. Nun cu mah le mah nuamhnak i kawl, mah le mah di i riamnak i kawl kha si ko ti kha minung tampi nih Pathian a zum lomi nih an chim i an i cawnpiakmi a si. Sinain kannih cu Khrihfa kan si, Pathian a zummi kan si. Kanmah nih kawl hau loin Pathian a kan sertu pa Pathian nih life meaning nunnak sullam Bible in a kan cawnpiak ciami cu to live is Christ. Nun cu Khrih a si tiah Paul nih a kan cawnpiak cang. Phundang i chim ahcun vawleicung i kan nun hi Khrih ca i Khrih sunparnak ca i sermi kan si, a nung ding kan si ti kha Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun ahohmanh Jesuh Khrih nih a timi cu ahohmanh amah ca lawng i a nun ahcun a selfish tuk ahcun amah ca pi lawng i a caan a hman i Pathian sunparnak ca ruat loin keimah kai nuamh ahcun keimah ka siarem ahcun keimah ka diriam ahcun a ti i amah ca pi lawng a nun ahcun a nunnak kha a sung lai ti. Sinain keimah le ka pennak ca i a nungmi cu an nunnak a sungh zongah nunnak a hmuh ṭhan lai a ti. Nunnak thar a hmuh ṭhan lai a ti. Cucu cu Jesuh Khrih nih promise a kan pekmi bia kan kamhmi a si. Siangpahrang hna nih Siangpahrang hna nih an ca i an nungmi an ralkap pawl, an ca i thi ngammi ral a tumi an ralkap pawl kha promise an pekmi hna cu sui cuai cu zah, ngun cuai cu zah, yathu te nawlngeihnak position pakhat khat promise an rak pek tawn hna. Sinatein Jesuh Khrih nih a ca i nung ding i a kan sawm tikah nang le kei promise a kan pekmi cu zungzal nunnak a si. Zungzal nunnak a si. Cucu cu Jesuh Khrih nih promise a kan pekmi a si. Cucaah cun cu sunparnak ca in nung ding cu nihin ni ah hin kan zapi tein i zuam hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Cu Pathian sunparnak ca in nun cu zeidah a si? Pathian sunparnak ca in nun cu zeidah a si? Missionary va kal theng khi a si maw? A si ve ko nain missionary va kal theng kha a si lo men lai. Cu nak i a si deuh a si a si ve mi cu zeidah a si ti ahcun nifatin te kan nunnak caan kan hman ning, tangka kan kawl ning, kan ngeihmi kan chungkhar nun cio kha kanmah ca, kanmah diriamnak, kanmah chungkhar ṭhatnak sawhsawh, kanmah i nuamhnak sawhsawh ca i donghter lo i Bawipa sunparnak ca i kan donghter i Bawipa hi vialte hi na sunparnak ca si ko seh ti fiang tein kan hngalh i kan nun tikah cucu Pathian sunparnak ca i nun a si ko cu. Pathian sunparnak ca i nun a si ko. Cu nunnak sullam kan i fian tikah cun minung tampi keimah bantukin nan thlacam ai thleng ve te lai. Nan thlacam ai thleng ve te lai. Zeitindah ai thlen lai? Thla na cam tikah tahchunhnak ah rawl ca na cam mino pawl Bawipa rawl na ka pek caah kai lawm tuk. A ṭha bik in thluachuahnak ka pek piak ko sawh. Jesuh Khrih min thla ka cam na timi kha cu lawng in donghter lo in teh Bawipa rawl na ka pek caah kai lawm. Ka din ei tikah damnak ṭhawnnak ka hmuh i Cu ka ṭhawnnak ka damnak cu na sunparnak caah ka nun nih ka hman khawh nakhnga thluachuahnak ka pek piak ko nan ti te lai. Nan i fian ahcun chungkhar ṭha family ṭha kan nu le kan pa nih nan hal i thla nan cam tik zongah khan Bawipa chungkhar ṭha ka pe ko, ai dawhmi, ai dawmi, ai remmi chungkhar ṭha ka pe ko ti sawhsawh khan nan thlacam a dong te lai lo. Nan thlacam a donghnak cu Bawipa chungkhar ṭha ka pe ko. Ai dawmi, ai remmi, daihnak hnangamnak in khua sa ṭimi chungkhar ṭha ka pe law cu chungkhar ṭha cu ngakchia bik in upa bik tiang na sunparnak ca a nungmi kan si khawh nakhnga chungkhar ṭha ka pe ko. Kan thlacam ning kha kanmah ca lawng i dong loin te a donghnak i kan i tinhmi taktak kha Pathian sunparnak ca a si peng a si peng lai. Cucu dawh Pathian nih hngalh a duhmi, ngaih a duhmi thlacamnak cu a si rengreng cu. Zeicahtiah a kan ser hnawhchan cu kanmah ca diriamnak, kanmah ca lawnglawng ah selfish, kanmah ca lawng i nungmi si loin amah sunparnak ca nungmi a nung ding pe kan si cu ti kha tuchun caan ah hin fak piin van in sawm van chimmi ka duhmi si. Paul nih to live is Christ, kei ka caah nun cu Khrih a si ko a ti tikah a chim duhmi cu kei ka caah ka nun ahcun ka nun hnawhchan cu Pathian sunparnak caah a si ti kha a si. Nang teh nihin ni ah na nunnak he na nun hnawhchan zeidah a si? Chaw le va sawhsawh tiang kha a si awk a si lo. Family ṭha tiang kha a si awk si lo. Motor ṭha inn lo ṭha ngeih sawhsawh tiang kha kan nun hnawhchan a si awk si lo. Kha vialte kan kawl tikah kan i tinhmi cu kan ngeih hnu i Pathian sunparnak langhter ding kan sining vialte in Pathian sunparnak ca i langhter ding kha kan si. Na caan zeitindah na hman? Kum 30, kum 60, kum 50, kum 20 vawlei cungah Pathian nih nunnak an hlanh chungah Pathian caah sunparnak voi zeizah dah na langhter i a sunparnak caah voi zeizah dah na nun cang? Nangmah diriamnak lawng na nung sual maw? Nangmah serem ning lawng na nung sual maw? Pathian sunparnak caah sermi kan si. Cu tinhpiakmi te cun sermi kan si. Motor nih amah duhnak kal i kanmah duhnak a ngeitu duhnak zulh lo tikah a ngeitu nih cu motor cu zuar a tong tawn i Pathian nih a sunparnak ca timhmi sermi kan si tikah cu tinhpiakmi ning in nung lo i kanmah duh ning i kan nun tikah cu nunnak cu Pathian mithmuh sullam ngei lo, ser ṭhahnem lo a cang tawn ti kha tuchun caan ah hin kan zapi tein a thar in thei ṭhan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Cu vial cu siseh law Pathian nih kan chim khawhmi kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.